Milliseid võimeid saab iga inimene endas arendada, et saada loodusjõu puudutus? Arvan, et need võimed on meil kõigil juba olemas. Need oleks vaja lihtsalt natukene tuunida, natukene arendada. Need on meie 5 tunnetusvahendit. Nagu me räägime Kriya Jogas, meil on 5+5 tunnetusvahendit, ehk on sisemised ja välimised. Ja just need peened sisemised on need, mille kaudu on võimalik kontakteeruda ka loodusega, sügamate olemasolu tasanditega võrreldes, mis meie füüsiliste tunnetusvahenditega, sest need on tuunitud jätud sagedusi vastu võtma ja seal on kuskil piirid ees, füüsilised piirid. Aga sisemiste kaudu saab küll väga selgelt, väga konkreetselt minna üle nendest piiridest. Ja see on õpitav, see on arendatav, praktiline, objektiivne. Ja mis on veel huvitav, on see, et sellisel viisil avaneb meile täiesti tundmatu loodus. Ehk see looduse tahku või kiht, mida me ei ole enne kunagi avastanud. Et seda võib pidada ka inimese arenguks. Tavastada maailmast rohkem võrreldes sellega, mida me iga päev näeme või kuuleme. Ühendusest loodusega jätkame vestlust siis juba 22. mail.